Lepaskanlah apa yang sudah berlalu dan tidak bisa lagi diubah. Terimalah apa yang sedang ada di hadapanmu saat ini. Dan berusahalah memperbaiki apa yang masih bisa kamu perbaiki dengan sebaik-baiknya. Hati yang terlalu sibuk menahan masa lalu, menyesali apa yang sudah terjadi, atau terus menatap apa yang hilang, tidak akan memiliki ruang yang cukup untuk menampung kebahagiaan dan peluang baru yang sedang datang hari ini. Setiap luka, setiap kegagalan, dan setiap kesalahan di masa lalu hanyalah guru yang membentukmu menjadi lebih kuat dan lebih bijaksana hari ini. Berdamailah dengan dirimu sendiri, maafkan kekuranganmu, dan biarkan hidup mengalir seperti air yang jernih.